cavoli sono già tre anni fantastici direi riesci sempre a farmi rossire capisco che sia difficile andare avanti hai provato andare indietro mi sembra di impazzire mi sembra di impazzire io lo vedo ogni mattina lì con la faccia da mostro che mi guarda io veramente non ce la faccio più io non ce la faccio più capito nina io non ce la faccio più cazzo vedo che se la cava bene con le lingue chi lei io sì è io sì è mio è mio questo sono io vedo qui l'inglese francese non c'è perché con i soldi tu hai comprato tu quello che hai voluto pure a me che comprasti con i soldi tuoi le tue regolamento storiavano ti vestiti dai migliori camicia mai per farvi più importanti benvenuti linea il mio nome azzurra codice 69 69 non a caso come ti chiami perché io sono stanca di essere considerata una sex symbol perché ridono bra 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 stavo cadendo le sfilate di victoria secret guarda che pesanti ogni anno eh perché non mi avete visto e sono secret mentre giravo la pesca di patti il pomeriggio giravo e la mattina vendevo il pesce adesso io voglio vedere se giulia roberts mentre girava pretty woman maneggiava cefali ditemelo il mambo, mambo italiano il mambo, mambo italiano oh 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 you mixed up se giuliana it's so delicious everybody come capisce how the mambo italiano that's nice is you you you